Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingyar hotábattara, Rohingyar NCN or hóborottí cúrut mazé ki zoruri asé, yíanore kiyal goró behétor beci. Rohingya báiyain, Rohingyar uore musibot nofúrar. Aijjó musibot nofúrar de hone hoór cúru de. Fúraibó hontí? Musibot aijjó ki de? Cúru. Fúraibar chance añára tuwai nofarir. Cúru de hétolla hondilla hondilla aiyé yían beiccé. Hísab nái. Ehón soledde híbar uore añárar kessú ahákamor mozin, añárar kessú tolasol mozin, kessú hotá noiya goríyere foida óiye, hínor uotte hotá solibó incáallah. Zibá duniyair zeduggún musolman dekór, eduggún musolman Kuranor uldhane náki Kuranor cúza? Foila hotá. Duniyair zeduggún musolman dekór, ín Kuranor uldhane náki cúza? Zibá Kuranor uldha, híba musibotot. Zibá Kuranor cúza, híba zodi musibotot óileyo, híbare cánti Allar mazé kiyamotor maçot dibo buli hoiyé dé. Jonnotot dibo buli hoiyé dé. Duniyait mazé imandar ókkolore ek eze emtahán gorát táibo en hoiyé. Engoríyore dine raite nuáz dua fori Allattú magir, toóu deke añára endilla dukkót así en hoilé, tuáñra nuáz dua foró de, foribá de híin bana Allare razi goríballa niyote forón, híin duniyar loibolla niyote nogorón. Behétor hotá. Abke só, añára hodún báfi de, duniyair zeduggún manúic asé, iín bekkín de asé, keén báfi? Zedún duniyait manúic asé, iín bekkín, dóro, kafer ókkol eriya, hóde ek zuk asé, bekkín hóde eggúa en hoór. Duniyar kafer zedún asé, iín beggún ki hóde, hóde iín beggún uggúa. Iín hone deké de? Musolman ókkole. Musolman ókkole deké de hóde kafer beggín uggúa. Hétolla hóde tará ziti faredde musolmanor loi en hoór. Allar Kuranot hóde hotá híkka no. Duniyair kafer uggúa de, lekin musolmane uggúa hoónnan musolmanolla jaiz uddá no. Duniyair manúic beggíne hoói faribó, duniyair kafer beggín uggúa, duniyair yuhud nasára ókkol zedún asé, iín beggín uggúa, zeduggún musolman baade koum asé, iín beggíne hoói faribó. Lekin musolman ziín asé, iínottí duniyair manúic beggín uggúa, kafer ókkol, en hoónnan uddá jaiz nái, doóñr guná óibo. Kiyá? Allar Kuranot mazé hoódde, tuáñra Kuranore fiddí kafer ókkolore muún noiddo, Kuranore fiddíyore kafer ókkolore muún dile tuáñrattú ki laibo? Hóde ek eza duniyair manúic, Mog ókkol ziín asé, kafer ókkol ziín asé, beggín uggúa, ezzonore ezzone modot goré fán laibo. Allar Kuranot en nohoór, Allar Kuranot hoódde, hóde tuáñra iín hoódde óile, kafer ókkol uggúa en hoiyóre zodi yíanor uore biccác goródde óile, tuáñralla gom gorí nuksan asé. Ar Allaye nize hoódde ki, kafer uottí uggúa dóilla lagedde, héçe zar zar gúa tar tar. Kobi kobi taré uddá te nokuwala. Kobi kobi taré uddá te nokuwala. Híin Allar Kuranor hotá. Zar zar hotá tar tar. Lekin tará maincé baáttu dekíte ki hoór, hóde itará beggún duniyair kafer ókkol zedún asé, bekkín hóde uggúa. Ítarar awasor dóilla, ítara ekkán ham gorí fare, ítara sullukot asé, héndilla lage. Lekin Allaye hoódde híyan uggúa no. Hítara zar zar gá tete, tuáñrattú zettót iman hom fori zaibogói, tuáñrattú taráre uggúar dóilla aibó de. Lekin Allaye hoódde hítara uggúa no. Allaye hoódde uggúa no, tará añára dekídde uggúa. Añára Kurane hoódde, Allaye hoiyé de yían, Kurane hoódde, añára yíanoré biccác nogorí, tará uggúa de yían kéyal gorí. Albatta yíanoré biccác gorí, lekin biccác yíanoré bútore eri félai. Kende? Yíanoré biccác gorí, duniyair kafer zar zar faár tete, ítarattú ettefak nái. Ettefak bana musolmanottú ói fare de kiyólla, Kuran uggúa de tálla, Allah uggúa de tálla, Rosul uggúa de tálla. Hattú ói fare de, Allar uore honókkan dot nái, honó baza nái. Allah uggúa de yíanor máze honókkan aincík héndilla uddúa nái, Allah uggúa de yían. Hétolla bóliyoré Allah uggúare zedún manoinna asé, hédun beggín ettefak de yían duniyair kafer beggíne hoi fare. Kiyá? Añára zar zar górot tete bák hái de, lekin Allah uggúa bóliyoré beggíne hoóidde. Lekin kafer ókkol zar zar górot tete há, zar zar Allah tattú tattú. Kiyóttu garit asé, kiyóttu górot asé, kiyóttu mondilot asé, kiyóttu girizat asé. Lekin musolmanottí bana uggúa. Tóile musolmanottí Rosul uggúa. Kafer ókkolottí zar zar zefot tar tar gúa. Musolmanottí kolma uggúa, kafer ókkolottí zar zar zefot tar tar gúa. Hétolla kafer ókkole ki tháre de musolman uggúa, lekin musolmanottí yó tar onsa musolman beggín uggúa, Allaré mane de hétolla. Abke ehón añára ki thári, Allar yían eri, Allaye hoiyé de, musolmane héndilla biccác nogoríbo de, biccác goríbo de, kafer ókkol uggúa yían héndilla hotá hoibó de yían musolmane, musolman ókkol, mumin ókkol ziná síne hoibó de yían hoi fare Allaye. Hétolla Allaye Kuranor mazé hotá yían hoi diyé de, hóde kafer ókkol tuáñra, tuáñrattú musolman ókkol, kafer ókkolor de asé tuáñrattú uggúa dóilla aibó, hotá ek dóilla hoór fán laibó, bútore zar zar hotá tattú, zar zar far tattú tattú. Tuáñra hítararé uggúa bóli hoiyóre ekin goríbo, ekin nogoijjó. Tuáñra hóde duniyar kafer uggúa, añáráre nuksan goríbo en hoiyóre ekin goillé, tuáñrattú Allaye hoiyé de hotá yíanor uore ekin nái. Baade hotá yíanor uore ekin nái, Allaye ziyán kafer ókkol uggúa noó en hoiyé, tuáñttú yíanor uore ekin óigiyoi, tóile tuñí Kuranor uldha óigiyoi goi né náki cúza óigiyoi goi? Tóile tuñí Kuranor uldha óiyo né náki cúza óiyo, uzu óiyo? Tuñí Kuranor uldha óiyo. Uldha óiyo mottor fóti, e motta azabolla entezar goró. Kiyá, híane arekkán tanibó. Ekkán uldha goijjó de, híane arekkán uldha gorá faibó. Kiyá, hóde bicí dhoóñr dhoóñr buk maijjé, bicí dhoóñr dhoóñr bonduk maijjé, manúic moijjé. Yá ekkán tuáñttú biccác aiyér dua. Kiyá, bunge manúic mari fare de? Bunge manúic mari fare de? Yiánor fóti fóti kafer ókkol uggúa dua. Yián zettó tuáñttú ekin aigiyoi, Allar uore ziyán kimoti asé, Allar uore ziyán biccác asé, Allaye hoódde yían endilla yá kafer ókkol uggúa noó, añára uggúa de musolman beggín. En hoiyóre zettó tuáñttú ekinottú giyói mottor, tuáñttú bunge guliye maincóre maincé nuksan gorí fare de yían ekin yían ekkán goillai. Lekin tuñí óde mosóite nuwás foitto zoór. Tuñí óde Allaré manor. Allar Rosuloré manor, Kuranoré manor, manor sugór uottí. Manor ehéne demakor uottí, rosomor uottí, lekin dilor bútottí noó, dilor bútottí óito bóliyoré uínoré ekin nogoittá. Abke híin beggúnor hoónor motolob nizor zobinor uore aiyó. Añáráre kafer ókkole añára nuksan gorí fare bóliyoré, Moge nuksan gorí fare bóliyoré thári. Abke ehón duniya agagurattú Ruáingalla nuksan neeli giyói dekó tuáñra. Bormaye nuksan. Héinla Bangladecór mazé ankarib ebbere, dóro na, ba Ruáingaré dóriyoré Bormát fargará dibou de, héndilla ekkán mosibotor nuksan. Héinla ekkán mosibotor sámna gorá foré, Ruáingattí dhoóñr mosibot uthá foribó, dóriyoré fargará dibou. Añár decótti tuáñra aziya de asé Bangladecór bout maincé maincé hoó de añár decótti, añár decót tákiyoré tuáñra de asé Bormállai nalis nogoijjó, tuáñra héçe zaiyóre gorógoi, hé. Te yían hoón mani yían ekkán dhoóñr nuksan. Añár decottún nogoijjó en hoódde. Te añára e decottún nogoillé, añára e decor mazé añárattú sára káluwa foré. Añára oçé foila mori zaitam bái. Yá abbar dubara mori en dibar mazé añára duk beci fai en de no né. Añáráre dubara maribálla tuáñra dubara de asé genocide goríbálla bóliyoré tuáñra abbar difeçódde. Kessú kaijjokorom nogorí, mani abbar aiyók, abbaró manúic iín dai duñri ailé, noiya gorí abbaró añára kessú de asé, añárálla beci faida bonti ókkol óibo, héndilla saádde né duniyawala ókkole. Zedún NGO wala ókkol asé, ítara iín saádde né? No, sobsete behétor tará saádde yían ói, lekin añáráttu de asé Allar uore ekin ziyán asé, Allaye gorí fare de ziyán asé, Allar uore bórusa ziyán asé, yían añáráttu giyói de. Ummikká giyói de. Tuáñra Bangladecór mazé, Bormar mazé, Ruáingga ókkol, oinno oinno zagar mazé zedún Ruáingga ókkol asó, hín bekkúne Allaré dóro. Allaye zaré mosibot añáráre diyé de hín taráre yó di fare. Háilla bínna, aijja raitta di fare. Forodon, forodon di fare, ekzon ekzon di fare, faijja uddare di fare, decóitta thíyare di fare, óine duniyai thíyare di fare. Añáráre ziín mosibot añárar uore házir óiye, hín tarár uzu fargerai di fare. Híba óiye de Allah, añára hé Allah íbaré dhakiyum, Allaye añárar uottú mosibot loi zaigói fare, Allaye añárar uottú mosibot rakí fare, añárar zeddúr baf, añárar héddúr laf. Añára huníkiyólla nuksan goríbolla no báfiyum, lekin nizor fáida goríbolla hár ottót báfiyum. Maincólla nuksan goríbolla no báfiyum, nizor fáidalla hár ottót báfiyum. Foran zafan, kafere nuksan gorí no fare, musolmane nuksan gorí no fare, ziín fare hín Allaye fare de. Fáida gorí, nuksan gorí. Fáida ye Allar, nuksan honó kissú nái. Allaye nuksan no goré, Allaye ziyán goré yían behétor goré de. Añára bicí bicí Allattú magiyum, ya Allah, tui ze mosibot añáráre diyós, e mosibotottú añáráre hátái fela. Amin. Ya Allah, tui añáráre ze mosibotor mazé félaiyós, zehón añára zeddúr mosibotot así, yattú baró añáráre behétorin aram di fela. Behétorin añáráre aram de. Mosibotor bodolar mazé añáráre aram de. Amin. Allattú mago tuáñra. Ze Allaye boiçát hábaiye, neçát hábaiye, luçát hábaiye, ze Allaye tuán di fare, ze Allaye ezzot di fare, ze Allaye duniyait basai rakí fare, duniyait mari fare, Allah íbar uore ekin goró, híbattú mago. Hámaka faiba. Hunikiye nuksan goittó sai no faribó. Aijja forodon forodon nuksan goittó saádde, tar nuksanor mazé te fori zaibó goi de, osubida no faibó. Tuáñra Allattú mago. Becók, mosibot ekkán bicí dhoóñr gurer, mosibot ekkán bicí dhoóñr gurer, mosibot yían háthi zaibo golla bóliyore Allattú bicí mago, bicí mago, bicí mago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.